posa jedaba tupasilani zimene wayankhula Bonkalino lero pa 16 December 2024 pacha Bonkalino mwini wake amati ndi president wa anthu osauka komanso president wa bungwe limene lochedwa Malawi First lero wayankhula motere takhani pompo tamvetsera. Chakufa sichiopa kuola. Anthu ambiri kuno ku Malawi ine ntapanga kafukufuku wanga timakhala ndi mantha makamaka tikamaona nkhani zimene tikuyenerapo kuti tichite comment timaopa, koma chilungamo tikuchiziwa. Chilungamo ndi chilungamo ndipo chimayenera chiziyenda ngati madzi. Amalawi ambiri aonesa kukwiya, aonesa kukhumudwa ndi ripoti limene latuluka zanali lokhuza ndege imene inapha wachiwiri wa dziko lino Saulos Chilima komanso anthu ena anaeni. Koma ambiri wa iwo akuopa kulankhula chifukwa cha mantha, komanso ambiri paja musayiwalire ku Malawi kuno amene tachuluka ndi owomba m'manja azatenge, amene amachiona chilungamo koma ndikumachibisa dala osamachinena chilungamocho, kumene kwa ine ndimanena kuti ndikupusa kwakukulu. Chifukwa izizi zinachitika pa 10 Juni, ngati sitisamala ma 10 Juni ena azakhalapobe kusogolopo ambirimbiri. Ndipo ndizodabwisa kwambiri kunena kuti amene anayitanisa Commission of Inquiry malo mokuti akalandire Commission of Inquiry aone kuti zinayenda bwanji, alankhulepo, atenge action. Ndithu anayikana nkhanija kunena kuti tiyeni nayo nimuyipitise kaye kuziko mukawerengere Amalawi. Yeti chinthu chowayitanisa ndi iye. Ndizodabwisa kwambiri kuti tikamve statement ngati imeneyi makamaka pa nkhani yoopsa, nkhani ya sensitive ngati imeneyi. Chifukwa tu ena mpaka na leroli samakhulupirira kuti Saulos Chilima anamwalira. Ena mpaka na lero samakhulupirira kuti Mai Shaniru Muluzi anamwalira. Ena sakhulupirira mpaka na lero kuti azibale onse anali mundege muja anapita. Ndi nkhani yomvesa chisoni, andi panafunika kunena kuti Commission of Inquiry imene kwa ine ili ngati investigation. Munthu tu kapena apolisi akamachita investigate chinthu amafuna kuti apeze the truth and achite act. Ndiye lero ripoti latuluka akunena kuti anthu ajatu mmene amafika kuchikangawa kuja anali atamwalira kale. Ndipo anthu aja mmene amafika apa kuchikangawa kuja anayapezeka kuti analibe magazi, analibe ngakhale nkozo. Komanso malo amene anagwawo ndi 4.5 meters. Ndiye funso nkumazifunsa kuti kodi amene anapopa magazi ndi ndani? Anapangisa kuti akafe mwambamo ndi ndani? Chinachitika mwambamo popeza ndege ija sina yake. Chifukwa tu ndege yosayaka simapha anthu amangofika bwinobwino, mwina akanangovulala. Komanso tikaonera distance imene inachokayo 4.5 meters. Abale tayezani pali inupo muyeze mayadi 4.5 meters muone kuti kodi ndizoona kuti pa 4.5 meters anthu angafe. Nanga magazi awo anthu anapita kuti? Ine ndinkaona ngati pofika siku la lero tikulankhula lolemba linolo, president wa ziko ngati tili naedi anayenera atatenga action. Chifukwa anayenera afunse mafunso kunena kuti kodi aku aviation anayendesa bwanji, nanga aku military anayendesa bwanji, chinachitika ndi chani kuchoka pa bwalo la Kamuzu International Airport. Kodi anthu amene wakuti akapezeke kuti analibe magazi chinachitika ndi chani? Kukhala president weni wamphamvu anayenera by now atayamba kumanga anthu kuti anthu amene wakalongosole. Chifukwa tu kunena chilungamo chake, Commission of Inquiry imene marizasi yake abweresaso mafunso ambiri kuposaso amene Amalawi anali nawo, mafunso okhumudwisa.
zimene ifeyo sitinayenera kuziziwa taziziwa, komanso zikuoneka kuti mkatimo muli zina zimene zabisidwa, chifukwa anthu ambiri aonesa kunena kuti sakhutisidwa nalo ripoti ili linali lokuti limuchite kiriye munthu wina wache malinga monga mene ninanenera zulo molingana ndi chisankho chimene chikubwerachi. Koma mu ripoti muja muli a lot of issues, a lot of stories. Kodi sopano funso nkumafunsa kuti kodi azibale awo anthu akamamva zimenezi inuyo mukuganiza motani, akumva bwanji mu mtima mwawo? Ana amene ajawo, anthu amene anamwalira ajawo anasiya ambiri aja anasiya azikazi awo, anasiya azimuna awo, anasiya ana awo, anasiya azibale awo. Lero ripoti lija kuno ku Malawi imene ndimaziwira muona kukhala kuli si business as usual. Munayenera kudziwa kunena kuti moyo wa munthu ndi moyo wofunikira, ndi chinthu chofunikira kwambiri, no matter akanakhala kuti munthu uyo ndi wamisala. That is why olopa khomo wamisala akamwalira anthu amamulirira, olo chili chigawenga kuti chimaaba ndi mfuti, koma mwina apolisi kuchiombera abale aja amanena kuti achimwene mwatisiya nsanga, kusonyeza kuti moyo wa munthu ndi wofunikira. Even mu ndege mujamu akanamwaliramo munthu mmodzi, kwa ifeyo Amalawi wokonda dziko lathu anthu amene ndi ambiri, munthu mmodziyo ndi anthu ambiri, chifukwa kumbuyo kwakeko kunali anthu amene amamudalira, kunali mkazi ache, kunali ana ache, kunali ndizomvetsa chisoni kunena kuti as a country ifeyo ngati dziko la Malawi timakhala pa ize nthawi zonse, timakhala pa ize nthawi zonse. Zikuoneka kuti china chake chinachitika, andi ripoti limene likamena kafukufuku uyuyu anayenera kukhala very very comprehensive, chifukwa zimene tinkauzidwa zanalo kuchokera kwa Minister of Information ndi zimene zatuluka mu ripoti zinthu ziwiri zosiyana. Zimene amanena ame komanda zokhuzana ndi ndege imene itasowa pa 10 Juni ndi zimene zatuluka mu ripoti ndi zinthu zosiyana. Zimene ankanena president amene waziko zokhuzana ndi ndege itagwa kapena itasowa ndi zinthuso zosiyana. Ndiye nkumafunsa kuti kodi amene amamuuza kunkuyu zonse zija ndi ndani? Kodi amene amamuuza president zonse zija ndi ndani? Kodi amene amamuuza ame komanda zonse zija ndi ndani? Kodi awa apa bwalo la Kamuzu International Airport amene amachita control ndege anaendesa bwanji? Chinachitika ndi chani pa sikulo kukhala ine president wa ziko? Unfortunately ine si ine president, ine ndine pajana madrama. Motero kuti Amalawi ambiri zimene zachitika zija akuona ngati akuonera tikuferanji wamanganya ndi winiko, chifukwa ndi zinthu zosamveseseka bwinobwino. Ambiri akuona ngati mwina akumvera sewero la sabata ino kapena iye aiti kuferanji wa winiko ni manganya, chifukwa izizi sizinayenere kuchitika muziko, sizinayenere olopang'ono kukhala ine president ndinayenera by now nditamutenga wamkulu wa aviation. Kodi amene amapanga za pabwalo la Kamuzu International ndi ndani? Nthawi yomweyo anayenera kukalowa kundende kuti akayankhe mafunso. Komanso Minister wa Homeland Security anayenera kumangidwa by now mopandanso kunyengerera iyayi akayankhe mafunso. Komanso ame komanda nthawi yomweyo anayenera kuyimisidwa udindo wache akayankhe mafunso. Komanso ena ndi ena ma ministers anayenera by now atayimisidwa ntchito zawo akayankhe mafunso. Anthu osiyana anayenera by now atamangidwa. Kenako ine ngati president kuphatikiza ineyo mapeto ake ndikuzimanganso ndekha amene, chifukwa nanenso ndinanena ma statement osiyana kwambiri ndi zimene zatuluka mu Commission of Inquiry. Chifukwa ngati ndege yogia ache osisira ndege anali oni anamuyikapo ndi ndani? Ndiye kuti anthuwo amaziyendesa ali okufa okha. Chinachitika ndi chani? Komanso ukuku chikangawaku zikuoneka kuti tu anthu anazionera koma mwina alipo ena ake apita ndikukala opseza.
vuto lake ndilonena kuti munathamanga ndi kumamanga anthu amene amafuna kuti azilankhulapo. Ndiye nkutheka zoti commission of inquiry itapita kumene kuchako ma commissioner kudera lija kuti iye akafunse anthu anali ndi mantha. Anthu ali ndi mantha muno m'Malawi tu. Anthu sangakuuze ndi chilungamo chifukwa chokuti mumaopseza kumamanga anthu. Ndi anthu ena olimba mtima amene amafuna kumangidwa ngati ifeyo mwinaso information yotilibe. Koma ife tikanakhala nayo ngati ine ndiye ndikanakusendani kalekale, ndikananena kalekale. Ndizomvetsa chisoni ukamayang'ana ana anthu amene anamwalirawo, kodi amene wowo akufunsa mafunso wanji? Anawo ana ang'ono ali ndi mafunso wanji? Ndipo amene asala nawo akamafunsa kuti agogo kodi amami chinachitika ndi chani, akulepera kuyankha. Ayankha kuti chani? Ripoti limene lili losakhwima, ripoti limene likuonesa kuti pali china chake chimene chachitika, money has exchanged hands. Ku Malawi kunoko palibepo ripoti limene lizakhalera chilungamo. Muziko lomvetsa chisoni, ziko limene muli apolisi amene amagwira ntchito yawo ngati azilonda, amene safuna kugwira ntchito yawo ine professionalism. Alonda aku Malawi, polisi jamwa isandusa kukhala nonso pano ya alonda yongoopseza anthu basi. Ndi ziko lomvetsa chisoni ilili. Choncho ineyo ndine okhumudwa kwambiri, ndine ozizidwa pamodzi ndi Amalawi amene andiyimbira mafoni, chifukwa Amalawi akuyimba mafoni akutumiza mameseji kunena kuti ripoti limene ife tikalidikirira si ilili. Tinkadikirira ripoti leniyeni limene linayeneranso lituluse marizasi, lituluse guidance yonena kuti mmene zililimu wakuti amene iye analephera ntchito yake, therefore akamangidwe. Koma instead of doing that muli busy basi kufuna kugulira ma MP ya MCP mfuti malinga ndi zisankho zikubwerazi. Ati pakali panopa matulusa budget yonena kuti mufuna mumugulire ujene MP aliyense mfuti wa MCP. Ndiye mungochita legalize itu, chifukwa ndi imene zinachitikira pa 10 Juniper aliyense m'Malawi muno akuyenera kuti akhale ndi chida chache. Aliyense aziziteteza yekha chifukwa apapa apalibe amene angamudalire zake. Chifukwa ziko laonesa kuti ndi kwasi state. Inonso sili kuyenera kukhalanso kumachedwa ziko iya, likuyenera likhale kwasi. Ka village kena kache kamene sikakuyenera kuchitidwa recognize ngati ziko. Ayi, chifukwa ziko sili chita behave like this. Ndiye ndikupempheni kuti pamene mukufunanso kuba makobiri ena kuti mugulirane mfuti kuti muziombera anthu kaya mukukonzekera chani 2025, mungochita legalize kuti aliyense agule mfuti yache. Ineyo sindingakagule mfuti, ine ndiye ndikangogula kasinja amene ndizingogumula nawo ndizingoombera nawo pena paliponse. Ndipo ineyo takhala kuti pali president wina kundisankha ineyo kuti ndikhale kumakako, ndi amene ndingalolereso msanga kuti ndizingoapha anthu amene atazipanga zopusa. Chifukwa munomo m'Malawi tazolowereramo kwambiri zopusa, anthu akuzunzika kwambiri muno m'Malawi. Pasandale mungotitenga kumangoti seweresa ife ngati mpira omanga. Muno Malawi muno muli mavuto kopya. Tapita ni kuchikwawa uko mukaone Shire Valley project imene akuendesa ma Chinese akuzunza anthu kopya Malawi. Kumadula kuje ni salary jati misongo kumadula cash. Koma ndalama zikumene kukupita hizo siku kuoneka. Ma Chinese kumafika size yomamenya anthu. Kumamenya Malawi. Koma yeti mabodezi amene amayang'ana za ufulu alipo akungoyang'ana zimene zizi. Tikapita pansika ndiye kuyang'ana katundu mmene akukwerera. Kumadabwa kuti kodi kama ija inapita kuti, kama ya akapitwe inapita kuti. Katundu wango kwera deire kwacha ndi ingogwa deire. Koma tukukanga titilibeko ma institutions amene ali mandated kuchita control zinthu. Choncho commission of inquiry hii yabweresa mafunso ochuluka kopya, ndipo ndizomvetsa chisoni kunena kuti anzathu aja basi
basi Saulosi Chilima kulimbikira kosekuja kuzichepesa Saulosi pakana ndikukakhala ndithu vice president, yeti iyeyo ndi amene anayenera kukhala president. Basi zathera bombo basi. Don't tell me ine ndimaona ngati yeuja anapita ku Korea sazabweranso. Zimaoneka tu ngati choncho kuti amaisha nili muuzi anachoka anapita ku London sazabweranso. Ndizoona inuyo, ndizoona. Bon Calendar, the DC. Hey.